Бинонты бӕрӕгбоны фӕлгӕты сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны гыццыл пациенттӕн равдыстой куклаты спектакль «Теремок». Ахӕм лӕвар сын скодтой сывӕллӕтты театр «Саби» актертӕ. Сывӕллӕттимӕ иумӕ бацин кодтой сӕ ныййарджытӕ дӕр. Спектаклы фӕстӕ актертӕ раарфӕ кодтой, сывӕллӕттӕн сӕ низтӕй тагъд рӕстӕг куыд сдзӕбӕх уой, уый тыххӕй. Акцийы аразджытӕ фӕнд кӕнынц ахӕм лӕвӕрттӕ арӕхдӕр кӕнын, цӕмӕй рынчындоны сывӕллӕттӕ ӕнкъард ма кӕной ӕмӕ сын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй. Ам бирӕ сывӕллӕттӕ фӕхуыссы мӕ театр Саби нӕм арӕх ӕрбацӕуы мӕ сын сӕ спектакльтӕ лӕвар кӕны. Афтӕ арӕхдӕр сӕм мах нал дзурӕм, сӕхӕдӕг нӕм ӕрбацӕуынц, сӕхӕдӕг ӕрбадзурынц. Мах уым фӕцӕуӕм уӕ сывӕллӕттӕн гыццыл фӕрог кӕнӕм сӕ се нӕниздзинад. Уый тыххӕй ма рынчын сывӕллӕтты хуыссы иууылдӕр. Мӕ стыр бузныг коллективӕн дӕр, актертӕн дӕр стыр бузныг.